Semangat pagi. Kali ini dapat order penjualan dari Tokopedia seperti biasa. Kita cek dulu. Penjualannya adalah 2 flint original, flint atau batunya ya, batu korek Zippo, sama 1 wick. Wick itu sumbu ini panjangnya 1 meter, bukan 1 meter, 1 desimeter atau sekitar ya 10 cm kira-kira. 10 cm ini ada tulisannya 100 mm atau 10 cm, berarti lumayan satu ini untuk 1 insert. Nah, kalau flint itu isinya 6. Ini flint ori ini sejak 2019 bulan Juni kalau nggak salah, pertengahan 2019. Flint sama wick ini memang warnanya putih. Yang warna hitam udah nggak diproduksi lagi sejak Juni 2019. Tapi kalau masih ada yang beredar, ya itu kemungkinannya adalah yang pertama sisa. Tapi kalau sisa kok ya lama sekali ya, dari 2019 sampai ke 2023 masih ada, kok nggak habis-habis gitu loh. Jadi kemungkinannya ada 2, yang pertama sisa, yang kedua ya produksinya non Zippo berarti, atau kata lainnya bukan orinya Zippo, hanya ikut-ikutan mirip-mirip begitu. Keduanya sama-sama di baliknya ada petunjuk pemakaian. Dan order ketiga adalah rubber. Rubber ini tidak pernah ada yang ori, karena Zippo tidak pernah ngeluarin rubber untuk tutup atau pengganti velg pad di bottomnya Zippo, bottomnya insert. Jadi ini memang bukan produknya Zippo, jadi tidak pernah ada yang ori. Tapi kualitasnya yang model gini adalah yang terbaik dari jenis karetnya sama fungsi. Untuk rubber sudah pernah dibuatkan videonya secara komplit, nanti akan ada link di deskripsi untuk menjelasin, atau yang mau lihat penjelasannya sekali lagi, ada disiapin link penjelasan tentang rubber ini di deskripsi. Untuk pembelian rubber di STA Jakarta ini disiapin 1 flint non ori atau bisa dibilang KW, karena ini ada bedanya. Ini dari warna juga udah beda ya. Yang ori warnanya lebih tua, yang non ori atau yang KW-nya lebih terang. Jadi kita juga kasih tahu di link penjualan STA Jakarta, ini dibilangnya non ori atau refill. Dari semua pembelian ini kita selalu kasih bonus, misalnya ini bonusnya bonus kecil aja, nggak lupa dikasih ucapan terima kasih, kartu ucapan terima kasih, dan 1 stiker. Nah, ini kita udah mulai memuat. Jadi semuanya dimasukin ke dalam 1 plastik ya, biar enak pada saat diterimanya, juga nyaman, aman. Nggak lupa dilapis bubble juga supaya tahan dari guncangan atau kebanting. Secukupnya aja bubble-nya, dan ini udah diplastikin. Nah, udah siap. Nah, ini udah siap kirim ya, udah diplastikin biar aman. Ini udah ditempel stiker STA Jakarta dari Tokopedia. Terima kasih Om, yang di Bantul, Yogyakarta, udah kasih kepercayaan ke STA Jakarta untuk kebutuhan jajan Zippo-nya. Terima kasih.
Semangat pagi, sampai ketemu di video berikutnya dari STH Jakarta. Salim santun dari Jakarta. Semangat pagi. Oke, jangan lupa klik subscribe, like di channel STH Jakarta. Jangan lupa dikomenin juga yang Komenin bagus-bagus juga, ya. Oke biar deh. makin banyak followernya, biar makin rame lagi. Terima kasih. Sama-sama, sampai jumpa.